presión. Cuidado con las bolas. Vamos, Illán. Vale. ¡Hijo de puta! ¡Ya! ¡Hijo de puta! ¡Agarra! Vamos, tú contra el resto, Adri. ¡Voy a matar a Sergio! Pero apúntate y disparar, buen hombre. Pues es que hace más del puente y no va donde apunto, joder. Mm. ¡Oh! ¡Hijo de puta! ¡Que Rafa ganó, cojones! Pues no. La cabeza. Pues en la cabeza.